Bansawt fapa Zalian ṭhen linak. Bansawt ih rualpi pawl le Leisen ralhlei ih rualpi pawl an ṭhen awk hnu khualam panin zamrang thei bikin an tlung. Tlangval cakvak le pacang cakvak thlun khawm aw tifam cu mual khat tla hi cu mitṭhep karah an liam ti sehla a sual zik lo. Zamrang thei bikin an khua Bualhmun lam cu an pan. An tlun zinah tla cun tlangval pakhat tla cun ralhlei ih ṭongkam le ralhlei ih umtu dan a ngai thei lo thu, tu tiang ih a thin a dam thei lo thu tla cu a rel kurh ko rero. A caan len zinthlang, zinsak ih zanthing ngel tiattiat rak ding pawl tla cu a nam tla cun a hon sat vukvi ṭheu. Culai lakah tlangval hrekkhat pawl tla cun, "E, Zalian pa cu mi menmen rak si ual lo. Na tha a ṭum ih na tha a dor zet thlang zo," kan rak ti ih, asinain Leisen khua an pasalṭha ralhlei rori hman na kiangah cun kha uite viak fang a si si maw, tiah an hni huahho. Culai lakah tlangval pakhat tla cun, "Zalian pa, na tlangval lai thuanthu hi theih ka va cak em? Na tlangval lai ih na zam a ṭhat dan ding le na ral ṭhat dan ding hi ka ruat ih, mi menmen na si lo pi. Cuih ruangah si kan khua Bualhmun hi tu ni tiang ih thinnuam takte ih kan um. Hahdam thinnuam taktein nangmah ih zarah tuini tiang hi kan nung ih kan khuasa thei a si ih, na hnenah hin simcawk lo lungawinak khal kan nei," tiah tla cun tlangval pakhat tla cun a porh phahphah. An lak ih pacang pakhat tla cun, "E, naulei pawl, Zalian pa vek kan khua ah hin um lo sehla, kan khualal Rotinmang hman hi a ihhmuh te a thaw thei ding sawm," tiah tla cun a ron porh bet ih an hni vualvo. Cuti vek ih thu an rel rero lai ah Bansawt ih thinlung khuaruahnak ahcun Leisen an mi ralṭha ralhlei ih ṭongkam pawl kha ṭha te ih a ruah sal tikah an khualalpa Rotinmang ih upa Khamtinhrang ih lalnak khua ah hin ziang tivek lehlam an dinhmun si ding, ziang vek ha an thu le hla si ding, khatluk rori mah le mah kan si ih khativek rori ih in hringhro cu an khua ah hin thil dik lo pakhatkhat a um teh si kei maw ti ih a thuruahnak cun a nun pumhlum cu a ciah aa thluh. Ziang ruangah ti le khon Leisen ram hi tui hlanah Hmar pawl ih umnak a si ih, Rotinmang ih pa Neikhuai le a khuami pawl cu lawng va si loin a suahpi u le nau tlang dang ih lal pawl thawn he le hnik thei tawk suah in Leisen ram hi an rak lonsakmi Hmar pawl an rak do ih an rak neh ih an rak ngahmi ram a si ih ruangah tuihnu vivo ah san khat ṭha hrawng a hung liam tikah hin tui Leisen khua ah hin ziang tivek tak ha an dinhmun si ding ti ih a ruah tikah cun a thuruah a buai zet. Tawkfang an hung feh hnu cun Cungni nu khal in liamzai a rel cuahco phah thlang. An khua Bualhmun tla cu ralkhat ihsi tla cun an hei hmu thei. Tlangval hrekkhat panghel deuh tla cun a zanlam ih fala len man lo phangah hen ha maw hmaiah an feh ih an nawt tawn a nasa. Thil umtu dan cu Bansawt khal cun a rak theithiam. Amah tlangval a rak si ve dah. Lo a feh caan ah zanlam fala len ding ruat in a lo mi feh tlung hman a nu le a pa, a u le a suahpi unau pawl hman khan an rak dawi man dah lo ih kha vek dinhmun kha Bansawt in a ruat thiam zet. Culai lakah a thinlung sung ih ra lutmi thil pakhat cu an khualalpa, Bualhmun lalpa Rotinmang ih hnenah ziangtivekin thu a hung thlen ding, ziangtivekin ha Rotinmang te hin tuini ih an cangvei dan, umtu dan pawl hi lungawi lonak rak nei pang teh sehla ti vek ih a ruahnak tla cu a tam zet. Rotinmang ih a rinsan zia pawl, a par ih a ṭhumawk zia pawl thei thluhtu Bansawt ih thuruahnak lawngte cu a zaangkhai thei ngaingai lo. Tawkfang an feh hnu tla cun an khua colhhmun tla cu an va thleng. Colhhmun ah cun kuakfawp i to cawl man lo tla cun a zamrang thei bik in an khualalpa Rotinmang inn lam cu an pan. Hi lai ah hin Ninu hi a liam zik cu a co thlang. Rotinmang ih inn tla cu an luhka ihsi tla cun bansawt cun luh a dil hnu ah cun a inn sungah cun an vung lut. Cutikah Rotinmang cun, "E, kha nan bang maw? Ka khua ih ka rinsan zetmi ka pasal ṭha le thacak cak ka neihmi ka tlangval ṭha pawl, nan ti khal a hal ding a sisi, khuisaw Darman, ka khua ih ka mi rinsan zetzet pawl hi ka zupi kha run hun hnik law," ti ahcun Rotinmang cun a kuakpi fawp phah le a puansin tla cu a kehlam liang par ih a hon bat hnu ah tla cun amah cu to a rem ih a to tun ti. Lalnu Darman khal cun an tonak an hil khawmmi laifang ah cun zupi bel cu a run toh tual ti. Hiti hei zoh men hman in ziang tlukin a thlum thaw ding ti cu a theih a theih. Tlangval hrekkhat pawl tla cun an cil lem tla cu a awn rukro ti sehla a sual lo. An cil lem awn mi ih an theih an phan ih ruangah an aw tla cu an von then khurh kho ih cuti vekin Lalpa ih zupi rori, Bualhmun Lalpa ih zupi rori cu a rim men hman hi a nam vungvo. Tawkfang hnu cun Lalpa cun a von zuk ih cuih hnu ahcun kha a sangsang tein a remcan dan in hon zuk ta hnik uh, ti ih a von ti hnu ah tla cun bansawt tla cu a fehpi pawl tla cun an nor deuh. Asinain amah hnak ih upa pacang hrekkhat an um ih ruangah upa te cun a sangsang te cun cuticun an khualalpa Rotinmang ih zupi tla cu an tep fingfing. Tawkfang hnu cun Rotinmang cun, "Bansawt, tuihsun in nan va fehnak cu ziang saw nan dinhmun, ziang tivek thil saw nan va ton? Hi cihrawl tla tawkfang lai nan rak phur tlung ti ka hmu ih," ti ih thutaw a von thawh hnu ahcun Bansawt khal cun an va fehnak dinhmun pawl, Leisen khua ih an mi cak le an mi ralṭha, an pasal ṭha Ralhlei thawn an tawng awk dan thuhla pawl le Ralhlei ih ṭongkam hrekkhat puan tete pawl siseh, amah in ih a ṭong vemi pawl ṭongkam hrekkhat pawl tla cu a sim ih an ṭhen awk dan pawl tla cu a sim. Cuih hnuah Lalpa cun a kuakpi tla cu a thing ih cuih si cun a thar a von thawh leh. Lalpa cun, "E, Bualhmun khua mi ralṭha le kei Rotinmang rori hman ih ka rinsanmi Bansawt, na cang ṭha zet. Na ṭongkam thlah dan le na thil fehpi dan hrimhrim hi ka lo rinsan hnakin rinsan na tlak," ti ahcun a von porh luamli. Tawkfang hnu ah tla cun Bansawt tla cun, "Lalpa, cuti a si len hi ni a liam cuarco zik thlang thawn kanmah le innte cio kan lo pansan ding. Ka rualpa le Ceumang le kan tlang upa hrekkhat pawl, Leisen lam ih feh pawl tla tluang tein, lamtluang, sultluang tein hi Bualhmun ah an ra thlengkir sal em ding e," ti ih a ti hnu ahcun anmah le innte cio lam cu an pan. Bansawt khal cun an inn lam cu a pan turto. An inn a thlen hlanah tla cun an hmuansak ih soser Kaptei ih fapa Thangbawng tla cun ring zet cun a rak au ih a rualpa Zalian tla cu a von auh. "Zalian, na pa ih ramtawi a ra tlung ho khaw," ti ahcun a von auh lual lo. Cule vete cun Bansawt ih innsung ihsi cun Zalian le a nau Hrinngur tla cu zamrang thei tawkin an ra tlan. Cutikah cun Bansawt ih fapa Zalian cun a nau Hrinngur tla cu a kian ih a nau Hrinngur in a pa ih hnen a va thlen le vete cun, "Ka pa, nau kan nei ho khaw, mipa te kan nei," ti ahcun a tlannak ih a bang le tuk ti theih theih fahran cun a thawthaw hlet hlo phah te cun a pa cu a sim. Cule vete cun Leisen pawl thawi an buainak ih ruangih thinbang zet le hmailam ah ziangha kan ton ding, Leisen khua kan hrinpi kan u le kan nau pawl thawn kan karlak ah buainak mei kan hmuh a thok tla hi a si pang lo kei maw ti ih mah tawk thusau zet ruat ih thinbang zet tu ban sawt ih thinbangnak pawl cu hmakhat te ahcun lak hlohsak in a um ta. A nupi Ṭialrem cun fapa duhnung takte a rak hrinsak hi rak si in, cuih thu a theih le vete cun a fanu hrin Ngur tla cu a vorhlam ban cun a pom ih zamrang tein an inn lam cu an pan. A fapa Zalian khal cun, "Ka pa, na bang maw?" tiah tla cun a meithal tla cu a rak sawng. Zalian hi mah tawk tleirawl thiam dek do fang a si. A pa lei meithal sawng thei ding hin rinsan a tlak ve thlang. An inn a va luh cun inn sungah cun innleng hrekkhat tla cu an rak um. Putar pitar hrekkhat khal an rak um ve. Culai lakah a mit in a hawl hmaisat bikmi cu a lungduh Ṭialrem a si. Khatlam kerkawm te ah puanpi kiangah cun a lungduh Ṭialrem te tla cu a hmu. An mitmin an von ton awk zawn ah tla cun pakhat le pakhat an lung a awi tlang zet ti theih theih fahran si ih an lungawinak thu simsuak a cuang si lo mitmeng khin an rak zoh aw hi rak si in. Cutikah Bansawt khal cun zamrang te cun a va pan ih a nupi khal cu bia hmaisa lo cun puan cu a von kau ruat lo ih fapa duhum takte a hmu. Cule vete ih a ṭong hmaisat bikmi cu, "Aw, ka fapa, na pi le na pu khan lo hmu ta ve hai sehla maw, ziang tlukin saw an lung a awi ding," tiah a ti. Hitivek ih Bansawt in a ṭong suah hmaisa biknak san hi a nu le a pa hin an dam reipi lo ih a fapa Zalian lawngte hi cu an hmu man. Ziang ruangah ti len amah hi fa u bik a si ih cutivek dinhmun ih a din ih ruangah hin a lungawi caan ih a hlam hmaisat bikmi cu a nu le a pa an si. Tawkfang hnu cun a thawpi a von suah hlun hlo ih a nupi Ṭialrem tla cu, "Na dam ṭha maw, na cak ṭha maw, ziangha na dinhmun?" ti ahcun pa ṭong tam lem lo ve ti lo cun a lungawi tuk ruangah hen ha maw a nupi tla cu a vun bia ih a nupi Ṭialrem khal cun lungawi hnisiam si te cun, "Ruat har ding zianghman ka um lo, ka ṭha," ti ahcun a rak let. Cule veten Bansawt cun a kiangkap a von zoh ih a innleng pawl theih le a nupi a fanau pawl theih ah tla cun hitihin a von ṭong suak. Bansawt cun Cungkhuanu in ka parah thluasuah siar cawk lo in pe, fanu fapa in pe ih tu ah hin fapa duhum takte in pe lehsal. Cuih ruangah ka san sungih ka hmin ṭhatnak le Cungkhuanu ih malsawm dong ih midang hrangih ṭhathnemnak ka neihnak zawn ah siseh, ral hmai ka din caan ah le khua le ram hrangih hmai ka tawn caan ah ka thuanthu pawl hmuahhmuah a cawitu dingah hi ka fapa hi a hmin ah Tawkthang siseh, ti ahcun a ti. Cule vete cun putar hrekkhat pawl tla cun, "E, khei, nang cingcing, fa hminsah khal na rak thiam a si hi," ti ahcun an rak porh luamli. Pacang ṭha ti fam cu Bansawt khal cun an ihkhun lamah va lut tun to in a zupi neihmi fa, a nupi in fa a neihsak tik ih a inn dingah ti ih a rak timtuahmi te tla cu a ra cawi suak ih an innleng putar hrekkhat le pitar hrekkhat pawl thaw tla cun an kil vualvi. Hi zan ah hin putar hrekkhat pawl tla cun Bansawt ih hminthannak cawi in hla tla an phuahsak, hla tla an sak ih cuticun an nuam ngaingai. Cuvek thotho in hi zan ah hin nauthar zohtu hrekkhat khal an um. Zan tinte thla-eng hnuai ih an kot, an tualrawn ih ralek ṭheu nauhak hrekkhat pawl tla cun an naute thar tla cu an ra bih ve dukdo hai. Cu lakah cun a thup tein Bansawt ih fapa Zalian in ih a rak duh thupte em em ṭheumi mi hmuahhmuah khal in ih a hung falat ahcun maw ti ih an rak porh, an rak lom le an rak cuan, an rak hngahhlap ṭheu em em Nicer khal cu a tel ve. Nicer khal cun an naute cu a vong zoh ve ih, "E, a pa rori si hi a zon," ti ahcun a von ti. Asinain Zalian ih naunute Hrin Ngur cun, "Ka nu si lawm a zon sawn," tiah cun a rak ti. Cule vete cun a rak theitu hrekkhat pawl tla cu an hni vualvo. Tappi meisa eng ah tla cun an tokhawm vualvi, an sir khat lam hrekkhat ih cuti ih mei an vansakmi an naute va zohtu Ni Cer tla cu eng dok eng lo dok lak ihsi ih tappi lam a ra hoi zawn ah tla cun zan khawthimnak hin a mitmeng mawi zette hi a phen ve thei lo maw si ti ding khop hin a mitmeng mawi nonal zette cu tleirawl thiam dekdo Za Lian hin a rak hmuh hrelh hrimhrim lo. Cutikah an rualpi hrekkhat pawl cun, "Ra hen uh, kannih cu tual lamah kan va lek kung uh," ti ih tual lam an pan zawng ahcun Za Lian tla cun midang ih theih tham lo te tla cun, "Ni Cer, ni ni khat khat ahcun kei khal fapa duhnung takte keimah in zontu rori in hrinsak ve aw maw?" ti ahcun capo thungai deuh vek tla cun a von ṭong. Cuih zawng ih Ni Cer in Za Lian a run zohnak mitmeng tla cu simthiam theih ding hi a si lo. Ni khuaṭha zet ṭhal caan ih zing pit Kawlrawn lam ihsi in tlang phen ihsi cung ninu a hung dak suak dek do vek khi a si. Cuih mitmeng rak hmutu Za Lian tla cu a zup ral lo fangfang. Tawkfang hnu cun an tualrawn ahcun rualpi pawl thaw cun an lek. Cuti ih an lek tawkfang hnu ah tla cun an leknak sir ah tla cun pitar le putar ra to hi an hmu. Pakhat in kuakpi a fawp burhbo. Cuti vek ih thil an hmuh thut thi tikah nauhak dang hrekkhat pawl tla cun muthla an ti ih an ṭih ih an tlan ciamco. Asinain Za Lian lawngte cun ṭihnak pakhat hman a nei lo. Cuih pitar le putar cu a hmuh dah hrih lo minung an si nain Za Lian cun a va pan. Zan thlapi eng hnuai ah a si ih naite a va thlen tikah cun an hmui le hmel a zoh tikah tla cun a mipa sawn tla cu a pa thawn bang aw tinak a nei. A puansin le a kuakpi fawh dan le a umtu dan tete a zoh tikah Za Lian hin khai putar kha a thup tein ngainatnak a nei cih. Cutikah cun Za Lian cun cuih pitar le putar cu biak a tum ih a kaa a von aan zawng ahcun pitar le putar tla cu an hlo vukvi. Za Lian cun, "E, hmuh ṭha lo ka hmu hen ha maw? Ziang thil lehlam si ding?" ti ahcun an inn lam pan cun a tlung. Cuih thil an hmuh ih ruangah mi hrekkhat pawl tla cu ṭap sur ṭuaiṭi tla cun anmah le inn te cio an pan ih an inn lamah tla cun an tlung fingfing hai. Himi zan ah hin Bansawt in inn leng mi pathum a nei. A inn leng pathum pawl cu Bansawt in a ruah ban lohpi. Ziang tikah hen ha maw, ka parah an lungawi lonak thu ti an samsuah ding ti ih a thinlung thup te ih a rak ruah ṭheumi pawl an si. Teiling le Mangkili fanu Ianghlei rak sualpitu tlangval pathum kha an si. Darneite rualvah thum hin ziang ruangah saw Bansawt inn hi an ra pan kherkher le? Bansawt cun Darneite rualvah thum a hmuh tikah cun a mang a bang zet. Darnei an pathum lak ih mi aw kamkau thiam zet, an rinsan zet Darnei cun, "Za Lian pa, na hnenah kan ronnak san hi thil dang zianghman a si lo. Kan rualvah thum par ih kan khualalpa Rotinmang in ṭuanvo a lo pek tikah khan kan kut kan ke si maw in tansak ding kan phanphan thawn kan parah thinsau zet le thusau ruat tein kan parah khati vek ih cawhkuannak in pek kha kan lung a awi lutuk. In zoh hnik law, kan kutzung a kim, kan hna khal zianghman a cang lo, kan kezung khal a kim ṭheh, kan hmuihmel ah pem le hriamhma khal zianghman kan tuar lo," tiah a ti. Hiti a tinak san hi, hi lai caan ah hin khuahrek khat ahcun hiti vek ih sualnak tuah an um tikah an hna khatlam tla si maw, an hlehthlaksak, an kut zungzung tla an tansak ṭheu. Cutikah an thil tuah sual ih ruangah an nundam sungah an khualalpa a si lo le khan an khua pawl ih thil ṭha lo thil sual tuahtu a si ti an theih ringring theinak dingah hma an tuahsak ṭheumi thil a si. Asinain Bansawt lawngte hi cun amai hrinpi u le nau, a khuapi a duhdawt zetmi an himnak dingah hel i hnik thei tawk suah ih ral hmai hmanah luhloh hman huam ih ke a rak kar ṭheunak kha mak lo men ih siattir hi a rak tum hrimhrim lo. Cutikah Bansawt khal cun, "E, Darnei, nan rualvah thum in kan khua tlangval rinsan zetmi si maw nan si ih nan tuah sualmi cu pacang nanmah nan thei. Asinain tuihnu ahcun va tuah sual nawn hrimhrim hlah uh. Cuih thil ka duh le cuih thil ruahsannak ka nei ruangah si nan parah khati ih thuṭhennak ka tuah. Pa Teiling le Nu Mangkil tei sung khal lungawi lonak ciamco an nei zik lo. Cuih ruangah nan hmailam hrangah tuah ṭhat awknak ah hmang hram uh," tiah cun a ti. Darnei tei rualvah thum tla cun Bansawt hi an rak tlangnel ve hrimhrim hen ha maw si ding? Thil dang ahcun khati ih in khum kha har tinak zianghman kan nei lo. Asinain sun ah mi hrekkhat lo lam ih an feh liam thluh hnuah nauhak pawl in in khumnak kiangkap hrawngah khan ra tahrat in hrekkhat in saihli tla in hramrul lakin in ra sai ṭheu. Hrekkhat tla cun kan kiangkap ah ei ding an keng ih kan kiangkap ah an ei ih in ra zoh ringring ṭheu. Kan dil len zohman in in pe siang si lo, ti ahcun an rualvah thum tla cun an hni huk ho rero. Cu laifangah Bansawt cun, "Darnei, na pa kan zoh a si le khon hiti hi nan dinhmun a si. Nan innsang nan unau khal nan rual ṭha ih lo ṭuan lamah siseh, inn zuat ṭilva ah khal rinsan tlak zet si na cingin a ziang ruangah saw a cuti ih kan khua ih ṭong thei lo, iang hlei rori a khati in a rak sualpi ngelcel," ti ahcun a sut thut thi. A innleng hrekkhat pawl khal an um lai ih hi zan hi Bansawt hi a rak kamnam ve deuh hen ha maw si ding? Ziang a va si khal len fapa a nei ih ziangtluk a kamnam a si khal len a mawhce lo ve. Darnei cun hitihin a let, "Zalian pa, tuihlan ihsin iang hlei hi ka duhdawt, ka ngaithupte, asinain nupi ih von neih ding rori cun ṭong thei lo, nupi ih von nei mipa si hi ka ning a zak fawn si ih ka duhdawt vekin a taksa le a pianken a hmuihmel khal khi ka it, ka hahiau zetmi nunau a si. Khati ih kan lo feh, amah lawng lo a rak feh ih khati ih a rak khuasa ka hmuh tikah khan ka rualpi pahnih hi in bawm dingah ka ti ih ka rualpi pahnih hi iang hlei sualpitu khalah khan an tel lo ih in bawmtu le kut rak thlaktu ah an tel men na," ti ahcun a ti. Cutikah cun Bansawt cun, "E, Darnei, cu vekin thu ruat aw hlah. Mi kan duhdawt kan timi hi cu an ṭhat lonak, an tlamtlin lonak, mi an bang lonak zawnte hi ho khaw kan va duhdawt sawn. Nangmah tla in thu felfai tein ruat awla na duhdawt taktak ih na theih ringring lai ahcun a nu le a pa le a ṭapa unau thum tla khi ṭha tein bia aw, lem aw, na thil tuah sual hi nangmah rori in ṭuanvo ka la ding, tiah an hnenah ṭha tein va sim aw, va leng aw. A ṭul a si ahcun na nu le na pa khal sawm aw. Na nu le na pa in an lo lungkimpi lo a si le khon keimah ka um si lawm, keimah tla in ra sawm aw. Na thinlung takte ih na duhdawt a si ahcun hriamnam an hawi pang a si khal le khon na tuar ai ka tuar ding. Duhdawt timi hi na nun sungah hin na nuaihlo thei sal dingmi thil a si lo. Na tuahsuah sal thei dingmi thil khal a si lo. Tu ih a um zomi hin na nun sung a lo thlun ding. Cuih ruangah nangmah ah a ṭhum aw, ti ahcun Bansawt cun Darnei hnenah cun ruahnak a rak pe. Tawkfang an len hnuah tla cun an zupi tla cu zuh hnih thum lai tla cu an zuhsak ve hnuah Darnei te rualvah thum tla cu anmah le innte cio an rak pan. Himi zan hi an suah zan ngelcel a rak si ruang khalah a si. Cuvek thotho in Bansawt khal cu himi zan hi a hlim zet. Tuihlan ahcun a nupi Ṭialrem ih naupa ih ruangah a dam cak lo caan siseh, an lo ṭuan ah a nupi in a bawm thei lo ih amahte pahmei dinhmun in Zaliante unau len rinrah tlak ngaingai hrih si lo cu he le hnik harsat tuarin a sur a sa lak ih a rak ṭuannak pawl, kha pawl hmuahhmuah kha a nupi Ṭialrem duhduat takte ih a rak tuamhlawm ih a rak kilkhawi ih zarah fapa duhnung takte Tawkthang a von neih le vete cun khai a ṭuan bang man, thinsau a rak cuh man, kha pawl hmuahhmuah zar zo in Bansawt hi, hi zan hi cu thinharnak zianghman a nei lo, a hmailam ah ruahsannak cawn in a hmuak. Cuvek thotho in Bansawt cun, "E, khei, hiti rori cun na nu a bangcau tuk ding a si si," tiah tla cun ar inn lam tla cu a pan kur kawi, an arpi titi lai thau bik tla cu thingtan khal hmang lem lo cun a kut tla cun a hngawng a bot duk dih ih cuticun cuih arpi tla cu a thi cih mai. A nupi Ṭialrem ih bangcau lituk ding a ruat har deuh hen ha maw si ding? A arpi tla cu a puah hlukhlo ih cuticun a nupi hrangah tla cun a suansak. Hi zan ah hi cun Bansawtte innsang hi an hlim in an nuam ngaingai. A thaizing zingkhua a hong vang ih Bansawt tla cu nidang a bang lo zet tla cun tappi ahcun a to tun ti ih an sungkhua ih ei ding a hleice in a lungduh Ṭialrem ih hrangah ti ih ar mizan lam ih a rak thahsakmi tla cu a suang er o rero men, lai arpi thau tawk takte a van suang er o cu an hmuansak hmuan thlang hman in e, arsa an hmeh zik si maw ti theih theih ding khop cun a rim khal a hmui thaw zet. Cuvekin Zaliante unau khal an phur aw ngaingai. A caan len an naupa Tawkthang tla cu ka pa a zon ti le ka nu a zon ti ih an el awk le an thu el awk tam lituk tla cu a nu le a pa tla cun voi hnih khat tla cu an kham phah. Tawkfang thaithawh an ei hlan te ah tla cun an tual ah tla cun an sangka hram ah tla cun mi pakhat hmel theih dah lo a ra ding. Cupa cu Zalian in a hmuh tikah a rak zoh uau ih ringring ih cupa in len ui pakhat a hruai ih cuih ui cu ui pitling hrih lo a si ih ui vulh thok nuam laifang te a si. Cule vete cun inn sungah a tlan lut ih a pa ih hnenah cun, "Ka pa, kan tual ah mipa pakhat uico keng pakhat a ding ho khaw, ra zoh aw, zo saw si ding," tiah cun a ti. A pa khal cun, "E, mikhual thil zuar vek tla an si ke," tiah cun a rak ti. Bansawt cun, "Ka pa, cuvek ding khal a si lo, a mitmeng a umtu dan ah a hnisuam si ih na rualpi ṭha a si ka zum. Ra zoh lo li aw, ka pa," a ti zawngah cun a nau Hrinngur khal cu inn lenglam pan cun a ra tlan suak ve ih uico in le khon tlangnel hmel zette cun a mei a rak vei thettho. Tawkfang hnu cun Bansawt khal cu a va suak ih cule vete tla cun Bansawt cun, "A ze, ka nau, Thangneiluai, nangmah ho maw na rak si?" tiah cun a ti. Cutikah cun an unau cun an cibai aw ih an mithmai ah tla cun an ngai aw zet ti cu theih a theih. A nau Thangneiluai tla cu a thupte tla cun a mitthli a hnul fiapfo phah rero. A fapa Zalian hnenah tla cun hitihin a ti, "Hihi ka nau, na pa Thangneiluai si maw a si? Ka pa tiin nan ko ding maw?" tiah tla cun a fanute Hrinngur tla cu a von sim ve cih. Cutikah cun innsung lamah an lut ih Bansawt cun a naupa Thangneiluai hnenah tla cun, "E, hi ka nau, ka manglam hmang ka ti ih, asinain ka naupa nangmah rori in in ra tlawng hi cu ka lung a va awi tete so. Cu lawng a si lo, hei zohhnik khi ka nupi Ṭialrem in fapa duhnung takte mizan ah i rak hrinsak ih a hmin khalah Tawkthang tiin ho khaw hmin ka saksak," tiah cun a von ti. Cule vete cun a nau Thangneiluai khal cun lungawi zet cun a tupa te tla cu a va bih ih a va zoh. "Na pa Bansawt in hmin a lo sak vekin Tawkthang si hram law," ti ih thluasuah a ṭongkam thawi thinlung takte ih a pek hnuah tla cun tappi lam cu a pan sal. Cutikah tla cun Zalian tla cun, "Ka pa," a von ti ih cule vete cun a pa te pahnih cu an ra hoi vutvi. Cutikah cun, "A cang lo ding," an ti i, a pa Bansawt tla cun, "Ka pa Luai tiin ko aw," tiah cun a ti. Cutikah cun Bansawt fapa Zalian khal cun, "Ka pa Luai, hi uico te hi ziang hrangah saw?" ti a ti tikah cun, a pa Thangneiluai tla cun, "E, hi uico hi nan vulawk ah ka ti i ka rak lo summi a si hi," tiah cun a ti. Cutikah cun Zalian tla cu a lungawi ngaingai. An unaute cun an cul i mizan lam i an buhṭhing neihmi te tla cu an pe. Cuticun uico tla cu an duat thiam zet. Bansawt le a naupa Thangneiluai hi an hmuh awk lonak kum ziangmawzat a liam zo. Mah unau tlawng aw thei dah lo hmuh aw ti fam cu an ngai aw zet hen ha maw si ding. A caan ah tla cun thu an von rel zik zongah an lungvek tla a vong zur i thusau khal rel thei lo cun an unau cun lungawi hnihuah hauphah te cun an pawl aw ker ko. A caan len innleng tla an nei i cuti vekin Bansawt inn hi, hi ni hi cu a nuam ngaingai, lungawi hnithawm le lungawi thurel thawm in a khat. Cuvek thotho in Bualmun khualalpa Rotinmang in a unaupa Leisen lalpa Khamtinhrang hnenih a thlahmi Ceumang le a upa Kaphmung siseh, cun upa dang pahnih le tlangval panga an zaten mi pakua a thlahmi pawl khal kha tluang taktein Leisen an va thleng. Leisen an va thlen tikah cun Leisen khualalpa Khamtinhrang i hnenah tla cun a naupa Rotinmang i khua pawl hnenih a khuami pawl in i an cangvai dan, an umtu dan, kut an rak thlak dan le kut an rak thlak ruang i mi pakhat tla cun a nunnak a hloh thu tla cu an va thlen. Cutikah tlun Leisen lalpa Khamtinhrang cu a lung a awi lo. Khatlam zongah cun a naupa Rotinmang tla cu a ruat har zet. Cule vete tla cun Leisen khualalpa Khamtinhrang tla cun a upa hrekkhat pawl hnenah tla cun arcang sen pakhat le arpi titi lai pahnih hawl ding tla cun a cah lohli. Cuih ar hawl ding i vaksuak mi pakhat tla cu Ceumang tla cun a thlun cih. Ziang ruangah ti le khon upa le lalpa an biak awk tikah hin a um ve lo hi a ṭhat sawn a zum. Ziang ruangah ti len Ceumang hi a thin a sa hiamhiam zo. Leisen khua pawl i ruangah a khuami mi pakhat in nunnak a liam i mi pahnih in hriamhma na zet an tuar i ruangah Ceumang hi a sa hiamhiam zo. Ceumang i thlunmi pa cu an khua tlang upa pakhat cakvak zet lai Teimung timi a si. Teimung i dungthlun cun an khuasung cu an feh i arcang sen neitu cu an hawl hmu lohli, an arcang sen khal cu an kaihsak lohli i, asinain arpi titi lai pahnih hawl ding tla cun an khuasung inn 100 le inn 50 kiangkap khuasung tla cu he le hnik an tawivak. An khualalpa i upa, an khualalpa i khawnbawl pakhat dungthluntu Ceumang cu Leisen khua pawl cun an rak zoh duh zet. Ziang ruangah ti len Leisen khua hi hi caan ah hin mi hrekkhat pawl in a thup a thiar tein kua an rak hreuh ruangah a si. Dohnok hi amah hi Hmarmi a si. A fanu in Leisen khuami pasal ah a nei i cuti vek ei si i, tikcu caan reipi hnu ah an khualalpa Khamtinhrang i lungti awi thiam in hrokhrawl suah i hiti vek i an lal khawnbawl upa a hong si theinak san khal hi a si. Dohnok hin milai tampi a nei. An pu le an pa san ihsin Leisen ram hi Hmar ram a si vekin ni ni khat khat caan ahcun hi Leisen ram hi lonkir sal an duh i ruangah le an lonkir sal theinak dingah lamzin a phunphun i kua an rak hreuh i ruang khalah hiti vek i buainak suaknak san khal hi a si. Khualak i an toih an vah rero lai ah tla cun Ceumang i thlunmi pa Teimung tla cun, "Ceumang, kan khua hi a nuam na ti maw? Kan khua i um milai pawl hin an va lo zoh duh em?" tiah cun a ti. Ceumang hi amah tawk patum sa ṭha a si. Bansawt hnakin a ruangrai a ṭha ih a sannam khal malte a sang det dih. Tawkfang an va feh hnu cun tlangval pathum lai cun an rak kham. Teimung hnenah cun, "Pu Teimung, nangmah a lo thluntu kha khuikhawmi saw a si? Khuisaw kan rak lehpi duak ding maw si?" tiah tla cun an rak auh lual lo. Teimung cun, "E, si hlah e, khua le pi pawl cuti vekin lungput nei hramhram hlah uh. Kan khualalpa Khamtinhrang in a unaupa Rotinmang ih khua va len a tum ih ruangah arcang sen pakhat le arpi titi lai pahnih hawl in fial ih ruangah hiti vek ih ka dung a thlunnak san a si," tiah cun thukhuh thiam zet cun a hei ti. Asinain a hmai ih tlangval ding pathum cu an feh ṭhawn duh lo. An kiangkap ih thingtan an cuh ih, "Khuisaw, khui khualam ihsin saw a rat? Bualhmun khua a si ah tla cun khuisaw kan rak lehpi duak ke," tiah tla cun Ceumang le a thlunmi pa Teimung tla cu cuticun an pathum cun an kulh ih, ziangmaw ti thutthi ih kutthlak man cun an thingtan tla cu hnget zet cun an hum ih, cutikah tla cun Ceumang tla cun, "E, ngui mennak ding ci a si si lo." A thinlung thupte cun, "Keimah Bualhmun khua pacang ṭha Ceumang si maw ka si?" tiah tla cun a kut tla cu na zet cun a von tum.